Nyob zoo Aib. Nyob zoo Noob, koj tuaj los? Ub, Noob koj zoo nkauj kawg yog, koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi? Os Aib, twb yog kuv saib koj mas kuv ntsia ntxim koj tsis yog txiv neej yawg li. Kuv ntsia mas ntxim koj yog kab the thiab kab txwm xwb yog. Koj ntshe tsis txawj ua li cas rau poj niam li pob, kab the xwb pob koj na. Ua, Noob, ua cas yuav lam hais lus ua roj ua dig rau kuv tus hiam loj no mas? Kuv tus no tseem tseem txiv neej yawg ho, kuv tus no muab hluas nkauj tev ntawv ntau tus los lawm ho, ntau tus hluas nkauj tau muaj kuv cov me nyuam tau kaum pov tseg lawm ho, muaj hais lus ua roj dig koj xav maj pom. Ua, hais li koj seb koj puas